Salma, o Salma, o Salma, o Salma, bwkha phatinai, bwkha phatinai, bwkha phatinai, bwkha phatinai o. Nwng ani life o kiphil phaidi o Salma, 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 ang nono karwi tongwi maya, tongwi maya, tongwi maya. Salma, nwng ani life o kiphil phaidi, ang nono khulumo, ani bwkha o. Ang kobor wng thangnai, ang kobor wng thangnai, ani life o kiphil phaidi, ang nono karwi tongwi maya, Salma. O ani beri, ani beri, ani Salma, ani Salma, ani Salma, ang bono karwi tong maya, tong si maya, ang tong si maya, Salma. Tong si maya, tong si maya, ang hangre phano, ang jes phano, ani dukho, ang nono ang sai kheno, ang nono karwi tong si maya, ang nono karwi tong si maya, Salma. Nukha da norok o video ni mangpili, o takhuk khoroksa hamjakmani bagwi kobor wajai tongkha, bini Salmani bagwi kobor wajai tongkha, Salmano maya khe thwi si thangnai kha. Ahai hinwi no khakla bumang bumang tobla swnam twi khe tudum dadam khaiwi khakla bui sakha bini Salmano se bo nango, bini Salma maya khe bo thwi si thangnai kha. Au, haidi khe salainai. Bini Salma bahai, bini Salma bahai khe bono kakha, bini Salma boroni. Naitongdi norok ani channel no paiya sa. Puilano sanai o takhukni sinimung, bini bumung wngkha Prashanto Debbarma, tei bini kami hwnkhe Lalit Bazar area ni hinwi bo sawi khwna rwkha. Tei bo sakha bo khoroksa bwrwino hamjagwi tongo. A bini hamjakma bwrwini mung hwnkhe Salma Debbarma, tei Salmani kami hwnkhe Khowai Tulasikor Robi Choron Para hwnwi bo sawi khwna rwkha. Hwnkhe bo bo bini Salma bahai khe puila hamjagwi malai laikha tei bahai khe kaklaikha, amo bo ang nokno sai khwna rwnai je bo bini Salma bai bahai khe malai laikha. Hwnkhe bini Salma bai bo malai laikha jephuru bo college o pori tongphuru phu, jephuru bo college o second year o poriwi bo nurse khaina hwnwi Hyderabad o thangphuru, aphuru bo single tongphuru ba single aphuru bini khe girlfriend rok wngya kho. Bo aphuru belai no bwkhao dukhu nangjak saichung, tei bo salsa mwtaino khulumwi surima sankha phu je bo hai chwla sitra rokno sabo hamjaknai, ani jibono le kebo khoroksa kwrwi. Aphuru bono, tai bono aphuru bini nukhungni borok rok mobile pai rwmani pore hwnkhe, a mobile ni bisingtwino Facebook tei social media ni madhyam twino bo bai Salma puila malai laikha Facebook o, tei borok khoroknwi aphuru ni simi no text khainani kok sanani chengmani pore no borok hamjak laikha, tei borok hamjagwi chwlani nukhungo bwrwi phaikhe bwrwini nukhungo chwlani nukhungo thangwi borok mwtwi khaina mela mesal khai tonglaikha, tei borok hamjakmani kwdwkma logwi 1 bosor ya, 2 bosor ya, 6 bosor, 6.5 bosor kawi thangkha. Amswk khe sal kolok romwi hamjak tonglaimani thangnai bosor 2024 bisini simi hwnkhe o Salma o takhuk Prashanto bai kaklaima hai wngwi thangkha. Saimankha je o takhuk Prashanto tabuk bo job khai tongwi o Kolkata o, tai amoni bagwi o Salma bai borok hachal khai tonglaimani, mane long distance relationship. Tei bo sai khwna rwkha thangnai bisi 2024 ni simi hwnkhe Salma bini phone rok yachakliya, bini phone number rok jotono block khai rwbaikha hwnwi. Amoni bagwino o takhuk tabuk hwnkhe kobor waijajak. Kobor waijagwi bwkha buwi bwkha tamchini tamwi tonikha bini Salmani bagwi chirwk khogwi kapjak. Aphuruni simi jephuru Salma bono kagwi kwlango, aphuruni simi bo Salmano imang nukma phu. Tabuk kolokma somoi wngwi thangkha, o Salmani bagwi bo kagwi maya. Bini hamjakmani twiwi bo Salmano social media ni bwskang twi phai saphaikhe bo bini Salmano kiphilwi manani, bini Salma taisa bini thani kiphilwi phaithu hwnwi. Tei bo sakha, a je chwla bai Salma hamjagwi tabuk bono kagwi thango, a chwlano bo bo sakha je nwng Salmano kagwi thangdi, nwng jodi no amswk se hamjago hwnkhe Salmano bini bagwi kwlangwi thangdi hinwi bo a chwlano bo koijakha tei sakha bini bai Salmani relationship bo bahai sakha borok je Salma bai bini a 6 bosor relationship o borok thang laisu phai tonglaima jorao bongni chwrai bo khorok bwrwino borok ma khibimani a kokrok bo bo sai khwna rwkha bini a video o. Haiphano bo nango bini Salmano, haiphano bo pogwi maya bini Salmano, bo amswk khe kubui khe hamjakmani, suriwi mwtai manwi hamjakmani bagwi bo pogwi maya. Amoni bagwino bo kabui kogwi sakha bini o Salmano je tabuk hamjak tongnai chwlano bini Salmano bo bai yakarwi kwlangwi thangdi, bono kiphilwi phai hordi Salma bini bagwi hinwi bo kapswi kogwi khai sahorkha. Duniya o hajar bwrwi rok tongo, a hajar bwrwi rok tongphano a bwrwi rokno ang nangya, Salma nono simi se ang nango, Salma no simi se ang manani muchungo hwnwi bo kabui bo sakha, bini kha kwlapni mokolni muktwi khiklaiwi sakha, "O Salma, kiphil phaisidi, nini yakung lomwi nono khulumo," hwnwi.